Sheri. Karibu. Ngo sinjira mu nzu shaka cyane ngaho. Ibitere. Ni sawa urakomeye Sheri. Ntabwo telefone ndakubura. Sheri urakomeye. Ndakomeye. Nashiriwe ku kigomeza umbere. Nibiki. Nana kimwe. Mere ko shina gutegereje nkakubura. Sheri ejo nari nagiye gushora isombe. None nibiki? Nibiki. Nana kimwe. No kutari kunyishura, kutari muri mpundu. Nari isombe n'ubugari. Isombe? Mere ko Tanzania isombe. Oya, je ndadandaza isombe. Unanibagiye nani? Tubireke. Tena sombe ndandaza. Oya pe. Nuri uragwada twekwa muganga cyane. Uri mu biki? Eya mama. Mama we. Aya. Ami. None uri mu maki? Nibiki bigufasha? Nana kimwe Sheri meze bien Sheri. Meze bien bébé. Mbona murakunja isura? Mbona murakunja isura? Sheri nana kimwe mkuruka imana. Mbwira rero wari isombe. Gisombe? Sami. Nuko nzikuru dandaza ibiratu isombe. Ufise ingwana nyabaki wewe. Asi jamu. Sheri ni sawa. Urakomeye? Mwe ni biki byagufashe wewe? Sami. Sheri? Egese murantera ubwo. Ufise ikibazo uragwaye ndakora. Sheri ni sawa. Ama Sheri mkuti manje ndanezero kukubona. Sheri kuseka ibintu by'ibyo wana. Sheri nanje ndanezero kukubona. Ni biki uragwaye? No ni biki. Ni biki. Sheri kandi wavuze ndagutambire Sheri. Oya nako. Sheri nana kimwe Sheri wari isombe. Uranwenze uko we urantwengeje ku busu. Ni biki. Sinabwiye ko ntwenze n'umusafisi ingwane nenda kunzagiye. Ndafise ingorane. Sami. Ari akunera ubwoba. Oya Sheri. Sheri tahi wanyu Sheri. Ntayi wacu. Ibyo twavuganye hama. Sheri tahi wanyu Sheri. Nagusabe Sheri tahi wanyu Sheri mkuruka imana. Sheri tahi wanyu Sheri. Ni Mungu na tahi wanyu. Yo mana. Yo. Urakabona. Amazi yavane. Ndakoresha n'ivyasi. Yo. Yo, ari umuntu. Mama, ndavuye.